Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa nahana 'anittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil huda. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana deungon kudrah dan iradah nibak Allah, geutanyoe ka lheueh takeureuja lom ibadah bak malam nyoe, bak malam nyang keupeuet Ramadhan. Seulalu talakée bak Allah dalam ibadah geutanyoe, pertama-tama geutanyoe beuikhlas dan beugeuteurimong lé Allah. Kemudian rahmat dan sejahtera seulalu oleh Allah geukirém kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian marilah dalam kesempatan nyoe, geutanyoe dalam detik-detik buleuen Ramadhan nyoe, nyang dari tapuasa geutanyoe dari teubiet fajar hingga lôb mata uroe, nyan detik-detik tanyoe theun deuk nyan seulalu geutanyoe dalam ibadat. Walaupun taiem geutanyoe hana teukeureuja sapeue, bandum nyoe dalam ibadat. Meunan cit uléh Allah geupeumulia lom buleuen Ramadhan nyoe lagée geupeumulia uroe Jumaat dalam sigoe Jumaat. Ya, uroe Jumaat dalam sigoe Jumaat, uroe nyang paleng mulia. Dan na bak watée Jumaat nyoe watée mustajabah doa. Sehingga oleh Allah geupeuleubeh buleuen Ramadhan nyoe sebagaimana sabda Rasulullah, "Innallaha ya'muru kiraman katibin fi syahri Ramadhan ayyaktubul hasanati li ummati Muhammad, wa la yaktubu alaihim sayyi'at, wa yuzhabu anhum dzunubahum madiyah." Oleh Allah geupeurintah bak malaikat kiraman katibin, malaikat nyang catet-catet amal geutanyoe. Watée trok bak buleuen Ramadhan, geupeurintah oleh Allah bak malaikat kiraman katibin, yue tuléh peue-peue nyang na ata göt-göt bak buleuen Ramadhan. Ya, peu kheueh meuratéb geutanyoe, samadiah geutanyoe, seumbahyang-seumbahyang sunat geutanyoe, peue saja ibadat-ibadat bak buleuen Ramadhan nyang dapat geukalon lé malaikat. Meunyoe puasa nyoe hana pat geukalon. Ada ibadat-ibadat laén nyang dapat geukalon lé malaikat kiraman katibin, geupeurintah yue tuléh mandum. Ya, ata gét-gét nyan yue tuléh mandum keu umat Muhammad. Dan geupeurintah lom bak kiraman katibin, bék tuléh-tuléh ata brôk-brôk. Ha, nyoe keuleubihan takalon buleuen Ramadhan, ata gét yue tuléh, ata brôk hana geubri tuléh. Hana geuyue sampôh lom daripada awaknyan desya-desya nyang ka lalu. Geupeurintah lom uleh Allah bak Malik Ridwan, geuyue buka seuluruh pintoe-pintoe syeuruga buleuen Ramadhan. Dan geupeurintah bak Malik Damaniyah geuyue tôb pintoe-pintoe nuraka bak buleuen Ramadhan. Ha, nyoe dum geupeumulia lé Allah buleuen Ramadhan nyoe, kareuna nyoe kheueh watée-watée nyang bacut nyoe seulalu taisi geutanyoe watée nyoe dalam ibadat-ibadat. Bahkan ibadat geutanyoe nyang takeureuja bak buleuen Ramadhan nyoe ata sunat lagée takeureuja wajéb bak buleuen laén. Takeureuja ata wajéb bak buleuen Ramadhan, saboh ata wajéb, lagée takeureuja 70 wajéb bak buleuen laén. Nyoe dum geubri bonus lé Allah bak buleuen Ramadhan nyoe. Beutôi-beutôi, ya, buleuen Ramadhan nyoe buleuen beureukat dan buleuen nyang bagaih that uleh Allah geuteurimong doa geutanyoe. Maka kareuna nyoe kheueh seulalu taisi watée-watée Ramadhan tanyoe, meunyoe ék watée buleuen Ramadhan takhatam Quran ban 30 juh. Ha, takhatam Quran meunyoe ék ban 30 juh. Memang, sebagaimana ka tateupeue malam baroe, keuleubihan taraweh geutanyoe ureuëng malam nyoe. Ureuëng nyang taraweh bak malam 4 Ramadhan, geubri gobnyan pahala miseue ka geubaca kitab Taurat, ka geubaca kitab Injil, ka geubaca kitab Zabur dan kitab Al-Quran. Nyoe ureuëng taraweh malam nyoe. Tapi walaupun demikian, geutanyoe bék tacok miseue mantong. Nyan mantong miseue. Lagée ka tabaca Taurat, Injil, Zabur dan Al-Quran. Tapi peue cit beuna keubiet geutanyoe tacok bak jih. Ha, bék miseue mantong, yaitu beu-ék takhatam Quran buleuen Ramadhan sigoe tamat. Beu-ék geutanyoe, ha, dalam nyoe. Memang keuleubihan malam nyoe, seolah-olah geutanyoe ka tabaca Taurat, Injil, Zabur dan Al-Quran. Ha, maka nyoe kheueh talakée bak Allah dalam ibadat malam nyoe tanyoe beutrok kheueh pahala nyang lagée nyan. Keumudian malam singoh, malam nyang keu-5 Ramadhan. Ureuëng nyang seumayang taraweh malam nyang keu-5, seolah-olah gobnyan ka geujak seumbahyang dalam Masjidil Haram u Makkah, dalam Masjid Madinah, dan dalam Masjid Baitul Muqaddis. Ha, nyoe malam singoh. Di seolah-olah geutanyoe malam singoh ka trok u Makkah, ka trok u Madinah, dan ka trok u Palestin keudeh. Ha, lhée boh masjid nyan geutanyoe ka taseumayang. Meunoe pahala taraweh tanyoe malam singoh, malam 5 Ramadhan. Keumudian seudeukah ikhlas di malam baroe beujumlah 2.446.000. Ha, 2.446.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.